Olemekezeka, sikunga kukufuna kwathu kuti tikhoza kupezeka malo ano, Ambuye, kuti awo akhoza kutambalala chotere sikukhumba kwa mtima wawo. Ndi munthu amatama kwambiri zedi, sangakhale potere, koma chowakhalitsa pasi nkuti pagwa maliro amene inu ndi amene mwagwetsa, ndipo muli ndi mawu akuti mukambe nawo pa chisoni chotere. Ndikupemphera, tsekulani mitima yawo kuti akhoza kulandira kwa inu, Ambuye. Tate, timakhala wokonzeka ife chifukwa cha mawu amene Mulungu wathu mmayankhula nafe. Yehova, ndikupemphera, awa afunika akonzeke ndi mawu anu. Akutsata za Satana osati zimene Mulungu mudayika. Ndi pembedzero langa, Mulungu akhulupirika, asanafika pakufa akudziweni nalapa mtima. Kumwamba, dziwani, sitonse pano opemphera ayi. Zidakwa pano zilipo pano, onyenganyenga ngankhaninkhani. Ambuye, otamba si awa kodi? Amatamba kwambiri zedi. Yehova, tawapatsani mawu anu kuti akhoza kukhala okonzeka, chifukwa wina aliyense amene adzamve osakonzeka ndinu amapita ku gahena. Malemba anenetsa kwayikiro kwa munthu kufa kamodzi ndipo akafa chimaliziro. Asanafike pakufa, amayi awa tachotserani uhule achitawo kuti akhoza kukhala otembenuka mtima. Abambo awo amaoneka aulemu koma amanyenga ana. Mulungu athandizeni Atate, mwa Yesu Khristu, amen. Mdyerekezi akudziwa kuti anthufe timalakalaka zabwino, moti atapezeka pakati pathu munthu wosalakalaka zabwino, mutu wake sugwira. Aliyense amafuna zabwino, koma funso nkuti, kodi zabwinozo mmazipeza bwanji? Ndenkhani ili pano. Kodi nkulakwa kufuna zabwino? Ngati ayi, koma zabwinozo kuti zipezeke, zimapezeka bwanji? Pali njira ziwiri. Zikhoza kupezeka mwa njira imene Mulungu anakhazikitsa, zikhoza kupezekanso mwa ma deal a Satana. Nawo mdyerekezi akunena kuti, "Ndidzakupatsani zonsezi ngati inu mungalambire ine." Mukudziwa chani, okondedwa? Alipo anthu ambiri akukhala moyo wabwino popeza adalambira Satana. Adalambira Satana mpaka adakwatiwa. Lero tisamaona natironse okwatiwa afe mudapeza bwanji wamuna. Enanu nditumvithumwa mmadzola mafuta amankhwala kuti mupeze banja. Nyerekeza kuti nkupatsa wamuna ine, koma gwira aka. Chikondi cha mabanja nchofunika. Ndemnyerekeza amati wamuna wakowa napusitsa michira ya buluzi ndika wadyetsa zungulira khonde nduba wadyetsa. Moti mukamaona azibambo wenawa kuti amakhala mkhundu mwa akazi wawo, nchikondi livomere, koma kwina kumkuzerezeka kamba kamankhwala. Imaseka zizo kuti adachita chipasi. Inde, sayendayenda tivomere, koma zidachitika izi popeza mphamvu ya mankhwala. Okondedwa, ndale zimenezi zapweteka anthu ambirimbiri kwambiri zedi. Akufuna kupeza zinthu koma atalambira Satana. Ena akwera magalimoto, zithumwa ndithu, ufiti. Nyerekeza kuti, "Ndidzakupatsa zooneka zabwinozi, koma chimodzi uchite, ulambire ine, umve za ine." Ndale imeneyi yagwetsa ochuluka. Alipo wena panopa amafuna kutchuka, ndiye mdyerekezi amati, "Akutchuka, ndikupatsa kutchuka, anthu akamba za iwe, koma lambira ine. Tenga azimayi anga nkhuni zotchera uvuni." Ndetu ali mmita yoti mbwerekete mwana uyu wakwenda, uyu wakwenda, uyu adatchukadi, koma njira yotchukirayo ndi mdyerekezi. Ha, ine ndifuna ndikhale dolo, ine ndifuna ndikhale dolo. Ndidyerekeza, "Udolo ndikupatsa, uoneka shasha pagulu, chimodzi tsata za ine, suta chamba iwe." Nditu kwa nkhope kusosoka sosoka ngati silipasi yakutha, chimwene, chifukwa choti atafuna ushasha, atafuna udolo ati.